Onorá zennán dekór bidiyó mazé, yián honó hál noó, honó doriya noó. Yián ekkán bol kéla de fil. Añárar Ruáingga fuain ókkole hádinna binna ek thaim ek thaim bol kéla de fil. Onorá soó, yiánor mazé maincé ehón háñsuri gaa dóit farer. Soó, uún dhufi giyói de iín gór ókkol, maincór gór eri eri ore maní dái giyé goi uçíkka uore. Toóu hás gorí mor báiyain ókkol zetukkún ar bidecór mazé asó ar kemor bútore asó de mor báiyain ókkol beggúne dua goríba ze manúic gín niki dhufi giyói hínolla. Toóu gór duar eri ehón taráttu za foijjé, soó onorá zennán dekór ennán moójid ze. Assalamu alaikum, badda ótiya faní uiththé de hoddúr thíkana yián likí diyé niya. Kem 5 ne mani mazid nam óile Yunus. Bollok A, sab bollok G4. Tarfor hed mazid nam Nasir eri badda. Badda thíkana yián eri. Assalamu alaikum. Ó bái, añára hál to lage na, duan lage bái, mori giyé bái. Bái, 2 lak, 2.5 lak tiar mal ói, kore bái, iye kore bái, ei mal loi bái, giyé bái, ar. Ó, ar ekkán bái, giyé mal loi, jano bái. Ó bái re. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík, 7 mac 2021. Toóu aijja hás gorí onorá soó, añárar lákka dua goijjó, becá beci zodde añára Kutuhalong kemfor mazé. Toóu becá beci zodde ze zor ze yáni ki gór duar nisor zagat asé de gór iín ókkol dhufi giyói. Toóu raiti alá zedde aijjó 10ta, 10:30 bazé de aijjó zor no homer. Toóu hás gorí mor báiyain ókkol onorá beggún ekká dua goríba, añárattú zor home fán, kiyólla hoilé kemfor gór iín bañcár gór. Telfaror bañcór gór de yiánolla zor dile bicí añárálla mosot ói zagói. Onoráre dahái hondilla dhufi giyói de yían. Soón onorá ze zor zoriya haindá ókkol báñgi zargói. Iín mosjid madarasar haindá ókkol tó báñgi zargói de ze zor zoriya raitte no home, toón din ói zargói de aijjó no homer. Onorá soó haindá ókkol báñgi báñgi zargói fáikor ar zaga ókkolor. Soón onorá ze zor zoriya eçé doriya hál boni giyói, soón onorá haliyalóta zor cés noór. Soón ikká aijjó nisó ek gola faní ói de, henóddo gór asé, góror mazé maincór góror bútore faní góille de. Onoráre daháiyum cúruttu lóti ahér foijjonto onorá bídiyo gán sailé. Toóu maincór ek sína ek sína faní óiye de, góttir saman ókkol loi de edde maincé. Ehón doroza bondó gorí félaiye, manúic góror mazé kiyé nái, beggún giyé goi. Toóu hás gorí zor zoriya onorá soó eçé fuaindór ekkel ekkel faní ói giyé goi. Toóu Kuran Córif ókkol maincé fuaindé fori no fare, iín beggún tulí félaiye, toóu Alla hefazot goijjé, Kuran Córif báci táci no zagói, kintu bízi giyé goi. Toóu soó onorá faní hoddúr dóri ki hafzó anar mazé. Zor iín hotólla tá delle? Hailla asór tolla tá delle, zor hom no. Hailla asór tolla tá dedde. Toóu tuáñra raitta hoçé táikko, tái faijjó na, hezona tái faijjó na raitta? Tái no fari de. Tái no faro? Tái no fari de. Ó, toóu hezona mazé kessú báci zaisi no zagói de no né? Báci, jar hombol tombol báci. Hombol tombol uáne báci giyói. Ar ki ki bácce? Ar sáti, sentar, uán yián. Accá, sáti, sentar. Ó toóu sentar eçé ille no báci mane yián doroza óile, doroza mazé ek gola faní óile sentar báci no zaibo ni ar raitta. Toóu tuáñra sentar báci giyói goi. Toóu hás gorí óre soó onorá hoddúr faní eçé hezona mazé ya. Toóu gaa dúi faribó faní hás gorí óre ya. Kuran Córif tó bízi giyói goi. Bodda e kessú niyalai tele faijjó né? Kessú no faro? Ela tuáñr fuain suain hoçé? Fuain suain gín uikká óre dura di félaiyó. Ela tuñí asté asté gór dár goródde né kiyá? Faní hoçá baze lóti uiththé hoitó faro né? Faní uiththé de, 3ta baze, ar 4ta baze lóti. 3ta 4tar bútore faní híkal lóti uçá cúru goijjé dé. Híkal lóti fuain suain óre tulí di féla foijjé dé tuáñttú. En asé né honó bái cúru kessú ligidi tigidi asé né mal sámana? Kiyó bout kessú giyói, kiyó kessú eçé rakí farer niya. Faní lizar goi báca ere. Faní gola lizar goi báca ere kessú hoi no fare, one zotó zaile goi hoi báca ki ki ligidi yián. Ó. Kessú hoi no fare, ligidi ki. Accá, accá. Accá, accá, gori, accá, gori. Toi ehón zennán dahár onorá hás gorí yián óile ekkán hefzohána. Wale, wale, añí dubi zargói. Toi só onorá, iín kúñça ókkol gíra dille yá. Toi iín dubi giyé goi. Toi hás gorí hefzohánar mazé góli zai, hefzohánar mazé faní hoddúr zai. Ó toi hefzohánar mazé faní hoddúr óiye. Tui ciyarot aiyé de niki lamzai, ciyarot lamzai? Onorá dennán dikór bidiyó mazé yián honó hál no, honó doriya no. Yián ekkán bol kéla de fil. Añára Ruáingga fuain ókkole hádinna binna ek thaim ek thaim bol kéla de fil. Onorá só yiánor mazé maincé ehón háñsuri gaa dóit farer. Só uún dubi giyói de iín gór ókkol maincór gór iri iri ore mani dái giyé goi uçíkka óre. Toi hás gorí mor báiyain ókkol zetukkún ar bidecór mazé asó ar kemor bútore asó de mor báiyain ókkol beggúne dua goríba, ze manúic gín niki dubi giyói hínolla. Toi gór duar iri ehón taráttu za foijjé, só onorá zennán dikór ennán moóijjé ze. Só iín litthíng ókkol, iín beggún litthíng ókkol, beggún dubi giyói de. Só iín gór ókkol. Dufi zargói de yiánolla bóliyóre mal saman ókkol beggún óre li zargói, ze zagat gór no dufe hé zagat li zargói. Toi endilla gór dufi giyói de endilla gór ekkánot añára fusár goijjúm, hoóttola faní uiththé, ar faní uçí ki hóti goijjé, ki hóti no goré. Toi yián fusár goijjúm, onorá fúañra tákile sai faribá. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Toi faní hoóttola uiththé ze? Faní hailla mogoribottu lóti ekka ekka uçé, raitor 3ta baze lóti beci uiththé. Hailla mogoribottu lóti ekka ekka uiththé, raitor 3ta baze ekka beci uiththé faní háini ri. Ji, ji, ji. Toi onorá femili manúic hoçé? Añára femili manúic uore mikká tuli diyé, zeçé faní no uçé, hé zagar mazé tuli raikké. Ó, accá, górttu uáni ende báca táca ligiyói de asé né? Kessú báca ligiyói, ar kessú mani añára ziín thík gorí raikké, ziín thík gorí raikké, ar kessú báca ligiyói. Ó, toi hás gorí onorá góror mazé murubbi turubbi accíl né, keén goijjó? Bura buri inin uore mikká tuli loi giyói. Honó manúic tain no more de no né? Na, honó manúic tain no more, kessú mal bottor báca ligiyói, ar mani háiddo faiddo gún bizi giyói. Añára binna fozor lóti hailla mogoribottu lóti bát no hái. Hailla mogoribottu lóti aijja bát tát no hó, uáne háiddo siz ókkol bizi giyói goi. Bizi giyói goi. Ó, accá, thík asé, hás gorí mor báiyain ókkol onorá beggúne só, onorá cúruttu lóti ahéri foijjonto onorá deikkó hálot gán. Kintu aijja manúic moijjé de endilla hóbor no aiyé, kintu uáne báca ligiyói goi, soil fat bizi zargói, iín beggún hóbor ókkol aiyér. Ar enjuttú volunteer maiyafuain ókkol lamai diyé, morotfuain ókkol lamai diyé, enjur. Toi fil lamai, CBB ókkol lamai diyé, ar CBB ókkole toi hás gorí volunteer híine ki goré, manúic ókkol honnúa bura manúic, lori no farer, ar saman ókkol li zai no farer, híin ókkol beggún tará li zai de. Toi hás gorí onorá beggún ekka dua goró buli acá gorómor, kiyólla hoilé beca beci gór ókkol ki ói giyói, báñgi zargói, ar ókkol lutfat ói zargói.